Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa kelĩ na nĩ wa matukũ 21 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2026, vala nĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwa kũsĩĩwa maandamano ma kũleana na kwambata kwa thooa wa mauta ĩtina wa President William Ruto kwĩtha ĩndĩ anatangaasie kũvetangwa kwa koti ũla umĩaw'a mauta kuma kĩlungu kya 16 nginya kĩlungu kya 8, vala ene nthĩ mekwoneka mate eanĩe na kũtwaĩĩsya maandamano mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kana kũsukumĩĩa serikali kwĩkĩĩthya kana nĩyatheesya thooa wa mauta. Nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Tunatumika vibaya na umasikini unamaliza nchi yetu. Kwa hivyo maandamano ni lazima. Maandamano ma kũleana na thooa wa mauta kũtwaĩĩw'a kaũndĩnĩ ya Ilovi maikũna ngũka, Masakũ mayĩkinyĩĩa malĩ yanangwa. When we hear protests will happen, you know, supermarkets are being targeted, shops are being targeted, and this is attributed directly to political activities. Murkomen kũweta atongoi ma ũteti nĩmo meũtũmĩa mbũlĩli, aiweta nĩmaendeethye kũkitana nasyo. Na nĩ kana kweli twonany'e kana twĩ tayari kũtongoesya Kenyans, nũndũ timu ĩketha yũkĩte, Mũkamba asyaa mwende nĩkĩ nĩ kũthaũa. Ũlei kwĩkwatĩwa kũtwaĩĩsya ndambũka Kitui ũnĩ, ene nthĩ mayendeka kwĩyumĩlya kwa wingĩ. Tukampeleka hospitali, tukaambiwa ni hali ya kipindupindu, lakini si kipindupindu, ni kile chakula waliopika. Na kelĩtu ka myaka 7 kũtiwa nĩ thayũ kaya keki ĩla maseũvisye ĩyĩsilĩlw'a kwĩtha yĩ na sumu. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Teresia Mwende no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona maandamano matonya kũete ũsũngĩo wa kũtheea kwa ngalama ya mĩkalĩle? Nũkwona maandamano matonya kũete ũsũngĩo wa kũtheea kwa ngalama ya mĩkalĩle va nthĩ ya Kenya? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana yĩĩ, vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana maandamano ala meĩvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ene nthĩ meleana na kwambata kwa mathooa ma mauta nĩmoneka kũtula kaũntĩnĩ ya Ilovi. Ũtalo mũnini wa ene nthĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi mayumĩlya kũtwaĩĩsya maandamano aa. Maovisa ma volisi nĩmaĩkĩĩthya kwĩkĩwa mbĩnĩ mbee wa ene nthĩ 11 kavindanĩ kala meũtwaĩĩasya maandamano katĩkatĩ wa mũsyĩ ũsu wa Ilovi. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, maandamano aa nĩmekinyie vanene vala wanangĩko wa malĩ wa kũsĩĩwa na ambulance ya sivitalĩ wa Machakos Level 5 yavaamĩwa na kũathangwa na mavia nĩ andamani. Mwaka mweũ nũkũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Ĩtina wa mathooa ma mauta kwambata matukũ 15 mweinĩ ũũ wa kana, ene nthĩ nĩmavangie kumĩla malelũnĩ kũtwaĩĩsya maandamano kwĩ ũmũnthĩ. Ĩndĩ kwa masaa maingĩ ma mũthenya, maũndũ ma ũkui na viasala katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi nĩmaendeea mate kũsiĩĩwa. Mĩsambanĩo ya vaa na vaya nĩyakũsĩwa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi, vala ũtalo mũnini wa ene nthĩ weyumĩlya kũtwaĩsya maandamano ma kũleana na kwambata kwa thooa wa mauta, maovisaa ma volisi maimekĩa mbĩnĩ amwe ma ala meyumĩlĩtye kũandamana. So far, we have arrested 11. I will take them to the law. To charge hawa. Hakuna story ingine. 98% of the business are on. And you are witness to that. Mũsyĩnĩ wa Masakũ, maandamano aa nĩmatwaĩĩw'a nduuthĩ sya kũsĩĩwa ene nthĩ maivinga malelũ, na vala maovisaa ma volisi matw'ĩkya nzeve ya kwĩtĩkya metho ikũmbũkya nguthu ya ene nthĩ na ala mekũandamana. Amwe ma ene nthĩ na ala matwaĩsya maandamano aa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaweta kana methĩĩtwe maivinyĩĩka kumana na ngalama ya mĩkalĩle kwambata, na nĩkyo kĩtumi meyumĩlya kũtwaĩsya maandamano asu. Tunatumika vibaya na umasikini unamaliza nchi yetu. Kwa hivyo maandamano ni lazima, na wananchi lazima sauti yetu itasikika. Siongopi, mafuta imepanda, iko na watatu wanne. Sasa ndawakulisha na nini? Ananipandishia mafuta na niko na bike. Government is joking with us. We cannot sustain the fuel prices. They have the power to do that. The president has the power to make those fuel prices the way they are. Chota maji na mkokoteni kama mimi, sisi tunaumia na biashara zetu, tuko na watoi, si ni mayouth, si ndo tunaumia. Si mkae chini muongee kuhusu hiyo petroli, hiyo mafuta, hata muangalie wase wa motorbike, kama ni wase wa motorbike au wase wa gari, you do something about that, ndo angalau kila mtu aingie kwa kazi yake, ndo angalau hata si tuingie kazi upate tumepata kitu na pia soko iendelee. Ripoti ya Vilingi ya Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaendeea kũtũla mũtĩ ndongoi sya ũteti aiweta tasyo syĩthĩĩtwe syĩtuma mbũlĩli kũvalany'a mũuo. O na wĩ o vo, Murkomen nĩwaweta kana mũvĩa wa ũseseĩ nĩwosete matambya ala maĩlĩte kũkitana na mbũlĩli ii vamwe na ing'endilĩ. Susan Kavili nĩ mwandĩki witũ. Murkomen, ũla evikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya maũndũ ma ũseseĩ, nĩwaweta kana matambya ala maĩlĩte nĩmosetwe kũĩkĩĩthya kana ing'endilĩ na mbũlĩli nĩsyokitanwa nasyo kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. The government has implemented following sets of measures to secure public safe spaces and safeguard citizens and businesses from gang-related threats. These measures combine enforcement, intelligence, and community-based approaches. One, deployment of specialized and rapid response and tactical units in high-risk areas. Two, use of technology in public safety management, including expansion of CCTV surveillance. Three, securing critical public infrastructure and economic zones, including markets, transport hubs, central business district, and industrial areas. At the same time, economic empowerment initiatives are being prioritized to create opportunities for young people, particularly in high-risk areas, thereby reducing incentives for joining gangs. Ĩũlũ wa kũvithũkĩwa kwa seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi, Murkomen nĩwaweta kana amwe ma esilĩlwa nĩmekĩtwe mbĩnĩ, ateo angĩ nĩmatolokete na kũlika nthĩ ingĩ na nĩmaendee kũkwatĩanĩa na nthĩ isu kũĩkĩĩthya kana nĩmekĩwa mbĩnĩ na kũtũngwa vaa Kenya. DCI circulated the pictures. As you said, some of them presented, three of them presented themselves. The rest of the 13 or 14 ran out of the country to the neighboring country. So, but the IG and the DCI are on them, working with the authorities in the neighboring country, and we will arrest all of them eventually. As soon as they step in this country, they will all be arrested. Maũndũnĩ makonetye maandamano, Murkomen nĩwawetaa kana yu maandamano mavĩndũkĩte na kũtw'ĩka ma ũng'ei. Aiwetaa kana kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩivangĩthw'a nĩ atongoi ma ũlei mũno kauntinĩ ya Ilovi, isio ila ithengeanĩe ta Kitengela na Masakũ na isionĩ sya Central Kenya. It's no longer a civilized protest, Mr. Chair. It's actually a mobilization of gangs and also mobilization of thieves and robbers. The cases that we saw in Nyandarua, Kiambu and Kikuyu areas, Murang'a, Nyandarua, Kirinyaga, Meru. The party now in this Nairobi and its environ counties, and then Kitengela and Nairobi and Machakos. This area, Nairobi metropolitan area and the counties in the central region of the country are now becoming an epicenter of protests that are organized with gangs, with criminals, and with robbers. So that when you hear protests will happen, you know, supermarkets are being targeted, shops are being targeted, security installations are being targeted. It has absolutely nothing to do with exercising political rights. And this is attributed directly to political activities of leaders. O na ũu wĩ o vo, Murkomen nĩwawetaa kana Kenya kwa oyu yĩ na mũuo na Akenya nĩmaendee na maũndũ moo mate na wia. No, no, the country is calm, and Kenyans are going about their business peacefully. Of course, the police officers are on high alert to ensure that there are no criminal activities that take advantage of the statements that have recently been witnessed in the country. And should there be anything that is illegal, we have no issue with any legal demonstrations or picketing and so forth. Our focus is to ensure that law and order is observed. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwingi ya Katĩ, Joe Mutambu, nĩwatũla mũtĩ atongoi ala methĩĩtwe maivinga maendeeo ma ene nthĩ kuma kũla kwĩ silikalĩ. Aiweta kana ene nthĩ ma Mwingi na Ũkamba nĩmekwenda ũthũkũmi wa mũsumbĩ. Aineena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kũnengane lĩu wa mwolyo kwĩ ene nthĩ ma isio kĩvathũkany'o kĩlionĩ mbunge kya Mwingi ya Katĩ, kĩsionĩ kya Mathiakanĩ, Mutambu nĩwakũlya mũika na ene nthĩ maeke kũtũmĩka nĩ atongoi kũvalany'a maendeeo ma silikalĩ. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ James Musyoka, mũtongoi kuma wodinĩ ya Mwingi ya Katĩ. Osea Kĩmanzi nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Aineenea kĩsionĩ kya Mathiakanĩ kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kũnengana lĩu wa mwolyo kwĩ ene nthĩ, Mutambu nĩwatũla mũtĩ atongoi ala methĩĩtwe maivinga maendeeo ma ene nthĩ kuma kũla kwĩ silikalĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ. Aiweta kana ene nthĩ nĩmekwenda kũthũkũmwa nĩ silikalĩ ĩĩ yĩ ũtongoinĩ ya Mũsumbĩ William Ruto. Kama Mutambu akienda kuomba barabara, akienda kuomba chakula, akienda kuomba bridge ya Enziu ile imeua watu wetu, ni shame on you. Kana andũ ma Mwingi Central, nĩ ĩvinda ya kwĩsilya ĩngĩ. Wĩna atongoi ala tũnyuvaa kana thĩna wĩ naitũ akũni ma kura? Nĩtũkwenda twĩkũlany'e makũlyo. Kavindanĩ kau, Mutambu nĩwakũlya amũika na ene nthĩ kwa ũnene meke ũtũmĩka naĩ nĩ atongoi kũvalany'a mbũmbano na maendeeo ma silikalĩ ala makuna ene nthĩ. Weew'a mũndũ aneena ũndũ wa Ruto vaa, ũkwona mũndũ athata na ũkwĩtha nũkwenda ũkũna mũndũ ũla ũngĩ. Nake mũndũ ũla ũkũnanĩa makomana na Ruto mekĩanaa kĩthũinĩ na makwĩtana brother na maũthi ũnyw'a kyei. Yu we wenda ũngũna, nake mũndũ ũla ũkũũkitĩa wamina ũngũna, eendie ũnyw'a kyei na ũsu ũkũũkitĩa. Inenda ũmũtavya ĩ, andũ ma Mwingi Central. Nũndũ yo nduuthĩ yemeeva. Na imwana ii sitũ mwĩ vaa, mwĩ aũme aseo mũno vyũ. Na Ngai amũmbie e na kyeleelo nenyu. Kwa ti ũla ũndũ mũkwetye, ũndũ wa kwĩwa nĩ Mutambu, ose ĩvia ũkakime mũndũ, ndũketĩkĩle. Ũneeni wa Mutambu nĩwakwatwa mbau nĩ James Musyoka kana Mauta, mũtongoi kuma wodinĩ ĩĩ ya Mwingi ya Katĩ, vala wasya kana Ũkamba nũkwenda maendeeo na ve na vata wa atongoi kũvetanga ũteti maendeeonĩ ala meũtethya ene nthĩ. Kũkũlya atongoi ala methĩte makwĩkĩa siasa katika syĩndũ sya maendeeo. Ta suo tũũneena, itũũnenge andũ lĩu. Andũ maitũ tũsĩ mena nzaa. Mbua ndyeekua, nĩndĩ mbua yambĩĩe kua. Lĩu ũla wĩ mũũndanĩ wĩnesa ũkethwa. O na wĩnavika vandũ ũketheka kana ũketeelwa. Kwoou nenda ũkũlya ndongoi sitũ, ĩla mũkwona maendeeo maũa kũũ kwitũ, tafadhali mwĩkekĩe siasa maendeeonĩ. Ithyĩ twenda maendeeo, atha, o na atha metwe nũũ, atha wĩ mũtongoi, o naku thi wete maendeeo maku, wete ene nzĩa, tondũ kĩla mũndũ enda kũtetheka, kĩla mũndũ enda kwona maendeeo. Kwoou mbaitũ nĩkũlya, twĩvetangane na siasa sya vitina, na sya kũvinga maũndũ ala maseo mokĩte kũla kũtethya mwene nthĩ ũla wa kawaida ũla e vaa nthĩ. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mathiakanĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Katikati wetu na maofficers kuma katika IEBC. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa president ũla nĩ Kithure Kindiki nĩwaendeea na kũvũthĩĩsya ndongoi sya ũlei, aiweta kana siendee na kũvũa kelele ite na kĩndũ kĩtethya mwene nthĩ. Aineenea kauntinĩ, kana Kindiki aineenea kauntinĩ ya Meru, nĩwaweta kana mwene nthĩ we eendeea, kana mwene nthĩ na kana we ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027 akeetetea na maendeeo ala wĩkĩte, o ũndũ ũmwe na kwĩthĩwa aithokea ene nthĩ isionĩ syoo, kĩndũ kĩla ndongoi itaaĩka. Onesmus Kyalo nũkũelesya maũvoo asu. Mimi nawauliza. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwaendeea na kũkũnĩa maleve silikalĩ wa Kenya Kwanza, aiweta nĩwaendeea na kũthũkũma Akenya ũndũ vaĩlĩte. Aineenea kauntinĩ ya Meru kavindanĩ kala watwaĩĩsya ndambũka kw'o, nĩwaweta kana ngalĩko ya ũlei yendeesye siasa ite na unĩko na vai kĩndũ o na kĩmwe monany'a kwĩ Akenya mekĩte. Mimi nawauliza, wale jamaa wanaweza kushindana na William Ruto na fireman? Hawa wale jamaa wanaweza kushindana na William Ruto na fireman? Kwa hivyo mimi siku ya leo nataka niwaambie, msikubali hawa jamaa kukuja hapa kuongea siasa za ujinga na siasa za kuchochea wananchi. Kila mtu kwanza aongee maendeleo, alafu baadaye aongee siasa. Kindiki nĩwakany'a ngalĩko ya ũlei kũtwaĩĩsya siasa ite na mũũngamo, vala wakũlya Akenya kũendeea na kũkwata mbau President William Ruto. Si Kalonzo Musyoka alikuwa vice president? Kuna siku alikanyanga hapa, si alikuwa vice president wa Kibaki? Miaka 5. Alikuja hapa Molo akiwa vice president. Alileta stima. Alileta barabara. Si hata Rigathi alikuwa vice president miaka 2? Alikanyanga hapa? Alileta chochote? Mimi nataka, kwa sababu hawa wanaume tunaenda kushindana nao next year. Siku ya kura ikifika next year August, tukuje hapa Molo. Wewe Kalonzo, sema ile ulileta hapa. Wewe Rigathi, useme ile ulileta hapa. Na mimi fireman, mimi nitajitetea na kazi yangu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Nimesema wacha tusisumbuane. Tusisumbuane na mambo ya ujinga. Kindiki atwaĩsye ndambũka ya maendeeo isionĩ isu, vala waweta kana makwanĩsya mawatho onthe ala mathanie kũla kwĩ Akenya. We have no option. We must support William Ruto next year. We have no option. We have no option as a community. We must support William Ruto ndio amalize, afanye two term yake, aende retire, aungane na Uhuru Kenyatta, waende retire, alafu namna hii, namna hii, namna hii. Mbona baba kuga tabu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Nũkwona maandamano matonya kũete ũsũngĩo wa kũtheea kwa ngalama ya mĩkalĩle? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya maandamano nĩmaĩlĩte nũndũ mũsumbĩ ũla wĩvo ndew'aa nthĩ, lasima maandamano maendee nũndũ katiba nĩkanengete mwene nthĩ ũthasyo wa kũandamana. Nĩ David Moe kuma Matui Yatta kwa Mwatu Village. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV nĩ Philip Mũleli wa Kalawanĩ, aiee, maitonya. Ate atongoi mekale nthĩ na maisũanĩa ũndũ meũtheesya mathooa ma mauta. Ũngĩ akasya hapana, waachane na maandamano, ndawetete nĩwe ũũ kuma va. Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1, tũkĩthĩwa tũendee ũkunĩkĩla maũsũngĩo maku kana maũtũmani ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkalĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũtũtavĩtye kana nũkwona maandamano matonya kũete ũsũngĩo wa kũtheea kwa ngalama ya mĩkalĩle kana kũtheea kwa mauta, kwĩlilikanwa kana mauta matheea, ngalama nĩkũtheea. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Kĩtumi kĩla andũ aingĩ matavoaa nũndũ maitawa mawonany'o na kyalya kya ũwau mateũkiita umo waw'o. Yu ndũkathĩnĩke ĩngĩ nongi. Nature Vital Wellness Center nĩtũkie kũũtetheesya kũkwata ũvosyo. Ekali ma Nungunĩ, wa kelĩ wa matukũ 21, twĩkomana Nungunĩ, vaa Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station, na wa katatũ wa matukũ 22, tũkeethĩwa Salama Countryside Hotel, na wa kana wa matukũ 23, twĩkomanĩa Kĩkĩma Principal Guest House. No ũthoke kĩliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku. Machakos, twĩ vaa Asante House, first floor, Mombasa Road. Twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo. Tala Town, twĩ vaa Kiambaa Road, opposite ABC Church, vakuvĩ na kambuni wa matangi. Matuu Town, twĩ MB Plaza, second floor, Cooperative Bank. Wote Town, twĩ vaa Rubis Petrol Station, na Emali Town, twĩ vaa Equity Bank. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa networks syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794 50 9941. Ĩsu nĩ 0794 50 9941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana maovisa ma volisi kĩlĩonĩ mbunge kya Likoni kũũya Mombasa Nĩmaendee na kũthiana kĩko kĩmwe vala kelĩtu ka ũkũũ wa myaka 7 katiiwe nĩ thayũ kwa kĩla kĩkwĩsilĩlw'a ta sumu ĩtina wa syana ingĩ mbee wa kenda kũya keki ĩla meseũvĩsye mo ene. Asyai nĩmakũlya alimũ kũnenga syana myelekeo ĩla yaĩle ĩũlũ wa mĩuĩle ya malĩu me kĩvathũkany'o. Angelina Mose nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Mombasa. Na asyai ma syana ii nĩ kana inambĩĩsye kwalw'a nĩ mavu ĩtina wa kũua na kũya keki ĩsu na ĩla ĩkũwetwa ta manauaa me moka. Mtoto wangu pia alikuweko, mmoja wao aliyokula ile keki, lakini yeye aliramba. Baada ya kuramba akaharisha. Baada ya kuharisha tukampeleka hospitali, tukaambiwa ni hali ya kipindupindu, lakini si kipindupindu, ni kile chakula waliopika. Mtoto wangu aliniambia ile keki walivyofunzwa na walimu shuleni, wakajaribu kupika keki nyumbani. Ile keki kuipika, watoto wangu wakaniambia waliweka vile viungo vya kutengeneza keki. Nĩmaelesye kana syana ii inambĩĩsye kũlalamĩka kwalw'a nĩ mavu, kũtavĩka na kwĩtũũa ĩtina wa kũya keki ĩsu na kũsembwa sivitalĩ vala maivika kana kamwe kanatiwe nĩ thayũ, syana ingĩ syĩkwata ũiiti na kũsyoka mũsyĩ. Unga ngano nusu ambaye mobile, baking powder kiboksi kimoja, chapa maandazi kiboksi kimoja, hamira kidude chote kile cha shilingi 20, yai moja, Blue Band na maziwa kidude cha shilingi 20 na sukari ya 20 ya Wakia. Kauliza pesa mlitoa wapi, wasema waliokota hapo chini. Katika hali hiyo, tunawaambia walimu vile wanavyofundisha watoto CBC, wawape kiwango kile wanaofundisha watoto katika shule ya CBC. Watoto ni wagonjwa, keki imewaathiri matumbo, wanaharisha na kutapika, hawajiwezi. Madaktari wakamshughulikia vile waliweza. Pia vile vile wakanipa ruhusa, lakini wakaniambia mtoto kuna kitu amekula kibaya. Walipopima wakaniambia kuna sumu mtoto amekula. Ovisa wa ũiiti na ũla ũnathĩnĩkĩa syana ii sivitalĩnĩ wa Likoni nĩwaelesye kana kana kala kanatiwe nĩ thayũ kanavikiswe sivitalĩ ke kakw'ũ. Aelesye kana nĩmaendee na kũtwaĩĩsya na kũthũima ũima wa syana ila ingĩ. Yu maovisaa ma ũsesei Likoni nĩmambĩĩsye ũkunĩkĩli wa kĩsanga kĩĩ. The good thing is bado hatujapata any bad information about the other kids. Wote tunajua sasa wanaendelea vizuri, walipata matibabu, tulimanage hiyo kuharisha walikuwa wanaharisha, na saa hii bado hatujapata ripoti yote mbaya. We hope they are doing fine. Mimi wito wangu kwa walimu ni kuwahimiza wakifundisha watoto shule wajue vile wanawafundisha, maanake wanasema wanafundisha CBC, wanapika huko shule vitu, walimu wanatuma watoto vitu, watoto wanaenda kupika, wakifika nyumbani wajajua vile ule mwalimu alichanganya zile vitu na akapika. Sasa wanakuja wanajichanganyia mambo yao tu huku nyumbani. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ndongoi sya ũlei iikwatiwa kũtambũka kauntinĩ ya Kitui vau mũthenyanĩ wa ũnĩ, ene nthĩ nĩmakũlw'a kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũmathokya na vala mekwĩkwatiwa kũtambũka ilionĩ mbunge syĩ kĩvathũkany'o. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwingi North, Engineer Paul Nzengo, vala aineena na vilingi wa maũvoo aweta kana yu ĩvinda ya Akamba kũtongosya nthĩ ya Kenya nĩyĩvikie na maĩlĩte kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kura kĩeleelonĩ kya kwĩkĩa ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kĩvĩlanĩ ũnyuvanĩnĩ ũkĩte. Matũla mũtĩ ambunge ma kyama kya Wiper ala matiĩte kyama kĩu na kũkwatana na President William Ruto, aiweta kana maema kwĩtongatonga makelila. Mwaka Mweũ nũkũelesya. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwingi ya ĩũlũ, Engineer Paul Nzengo, nĩwakũlya ekali ma kaunti ya Kitui kwĩyumĩlya kwa wingĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, kavindanĩ kala ndongoi sya ngalĩko ya ũlei sikethĩwa itwaĩsye ndambũka yasyo kauntinĩ ĩsu. Ndambũka ĩla ĩkwĩthĩwa ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka. Nenda ũkũlya andũ ma Kitui maumĩle kwa wingĩ, nĩ kana wĩthĩe moka kũlaki aeni maitũ, na nĩ kana kweli twonany'e kana twĩ tayari kũtongoesya Kenyans, nũndũ timu ĩketha yũkĩte, Mũkamba asyaa mwenda nyeki nĩ kũthaũa. Kwa kĩtumi kĩu, tumaale kwa wingĩ Kitui taũni, Kĩũlũnĩ, Mĩw'anĩ, Mwingi taũni, tumaale kwa wingĩ nĩ kana twony'e aeni maitũ kana kwa kweli twĩ tayari, twĩkoneke, tũsukumĩsye Kalonzo o andũ manini, na ĩ kana wĩthĩe visa ũsu wĩkwoneka ũilye naĩ. Twaĩte kumĩla kwa wingĩ ũkethĩa andũ asu metĩkĩla kana kweli ithyĩ twĩ tayari kũtongoesya Kenya. Aineena na vilingi wa maũvoo, Nzengũ nĩwatũla mũtĩ amwe ma ayumbe ma kyama kya Wiper na ala methĩĩtwe malelete kũkwata mbau ndongoi yoo Kalonzo Musyoka, na vala wamakũlya kũsyoka kyamanĩ kĩĩ ĩvinda yĩtanathela. Andũ ala maitũ maumie kyamanĩ kya Wiper, nyie nditonya kũmaelewa nũndũ kwa kweli wamanza kĩla kyatumiswe, wamakũlya makwĩa maendie kũmanza maendeeo. Vai maendeeo maete kwoneka, nĩ lasima ũthi kũla kwĩ president kana ũtie kyama kyaku ũthi ũkatulye ndu kwa mũndũ ũngĩ. Maendeeo maete kũka kwa ithyonthe Kenya nũndũ twĩ taxpayers. Lakini ndwĩsĩ mũndũ saa ingĩ nũtonya kũengeka nũndũ wa o kĩndũ kĩnini, na kwĩthĩa ndakwona vaa, ndakwona vaa ala vaasa, ona vaa vakuvĩ. Yu majuto nĩ mjukuu, nũndũ kwa w'o, yu tweteele for the first time twĩ almost sure kana 100% tũtonya kũnengwa ũtongoi wa Kenya. Kweli ve mũndũ aĩle kwĩthĩa akũthi against Mheshimiwa Kalonzo? Na wethĩa competitor witũ nĩ Ruto, Akamba twaĩte kwĩvetangana na Ruto nĩ kana tũkova laini kũu kwa Kalonzo, nĩ kana nake Ruto nake asapotiwe na andũ ala ma kwoo, na andũ mbaĩ ila ingĩ sya kando sikwongeleela ĩla balance, yani vala kĩthimo kĩkũvalũkĩla, wĩthĩe nyie nona kyaĩte ũtũvalũkĩla. Kwoou, ma colleagues asu makwa maendie naku kwa president mo, ningĩ nĩ hope nũndũ ve ona time no masyoke makelisũkwa na makasya mosyoka. Ndikwona Mheshimiwa Kalonzo ta kwĩthĩa ena ũndũ namo nũndũ ti kwĩthĩa ve ũndũ mũnene wekikie, no kwĩthĩa mũndũ aethĩie alikie vandũ labda atrapiwa, na mũndũ realize kana nũkosie na akasya nĩ pole, ko vena thĩna, syana syĩkosaa na syakosea asyai na sikesa kũsyoka. Kavindanĩ o kau, mũyumbe ũũ nĩwakũlya amũika maendee kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmatonyethya ndongoi ya Wiper kwĩthĩwa na vinya ũnyuvaninĩ ũkĩte. Nĩnenda kũthangaasya Gen Z, mũika mũnini, wethĩa wĩna kĩvandĩ na ndwĩna kura, tafadhali, ve matukũ matialĩte, now I think we have, tũtiele around wiki ĩmwe na kĩndũ. Ĩkai bidii mũthi vala kula ikwosethanw'a siũnenganwe, nĩ kana wĩthĩe nĩmwosa kula, tondũ ĩvuti yitũ ya kaũ ũla twendete 2027 no kura, vai nzĩa ĩngĩ. Kũu nenda ũkũlya andũ ma Lower Eastern, Kitui, Masakũ, Makueni, mumale kwa wingĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩtwosa kura. Livoti ya vilingi ya maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Nĩ ũvuũkyo kwa ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ wa kuma Kĩkoko kwĩsĩla Mĩtĩnĩ kũvika Kyambeke kĩlonĩ mbunge kya Kaiti, ĩtina wa lelũ ũũ kwĩthĩwa ũendee na kwĩkĩwa lami nĩ silikalĩ nene. Ene nthĩ aa na ala manethĩĩtwe mayĩkumbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ ya kũtambũka kumana na lelũ ũũ kwĩthĩwa wĩ mũthũku, nĩmakathĩĩa mũandĩki mũteneka maũndũnĩ ma ũkui wa nzevenĩ Mwandu Teresia Mbaika nũndũ wa kũmetĩsya lami lelũ ũsu. Titus Makau na maũvoo asu. Atwai ma bodaboda na ala methĩĩtwe maitũmĩa lelũ ũũ nĩmaelesya nĩ ũvuũkyo kwoo kumana namo kwĩthĩwa manekũmbĩlĩtwe nĩ ĩvinda yũmũ ya kũkua akua moo, ũndũ ũmwe na mota syoo kwanangĩka kumana na lelũ ũũ kwĩthĩwa wĩna maliko na ndaka. Ithyĩ tũkuĩte, ithyĩ ma bodaboda tũkuĩte customer tũnathĩnaa mũno. Ũnaĩ na maliko maingĩ, tũkuĩte mũndũ ũkethĩa ona tũmũsembethetye etwĩa twenda ũmbola, like, nũndũ wa maliko. Na ũyĩthĩa ithyĩ mota sitũ syanangĩkĩa lelũnĩ ũsu. Ona pale nyuma, sisi kama watu wa pikipiki tulikuwa twasumbuka sana. Ulikuwa wapata waweza shukishia mtu Kikoko ukiogopa kuja side za Mitini sababu ya matope, nini, ukiangusha abiria lazima umlipe. Lakini kutoka hiyo time mpaka wa leo, tunashukuru sana. Tunaiona ikiwa njia mzuri. So hatuna budi kusema ni asante. Ene nthĩ aa nĩmakathĩĩa vanene onthe ala makonanĩtw'e na ũseũvya wa lelũ ũũ, vala maelesya ũtanu woo nũndũ wa Mbaika kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. Maiweta kana ndoto yoo nĩ kũtongoew'a nĩ atongoi ma maendeeo, maikũlya atongoi onthe kwĩthĩwa na mwolooto wa kũete maendeeo. Nĩ wa lelũ wa kuma Kyambeke kwĩsĩla Mĩtĩnĩ kũka ũvika Kĩkoko. Yu ndĩneena nĩ na ũtanu nũndũ wa kwĩtha twelekele Kĩkoko na lami nũũ nũvikie. Ĩtina wa kwĩtha Katemi wa Makenga vala watiĩile lami ũsu 10 years, vati ũndũ ũngĩ waaĩkwa. Mheshimiwa Kĩmilũ noosa nyaunyo natandĩka, nainga nesa kwĩthĩa nĩ ta yĩla ĩng'oi ya Mbivilianĩ neethĩa yĩsoneena, ĩndĩ o na kĩlomita kĩmwe kya lami tũtaakyona. Yĩla Madam PS ũlikile ũw'o, lami nũũ nĩwalika. Nĩenda kwakya pongezi sana kwa viongozi kama hao. Athũkũmi ma mũthemba ta ũsu, ala tũkamamakiaa na wĩa ũndũ mathũkũmĩte. Nda mũtongoi wa maendeeo, na ve maũndũ maingĩ mũno ala maĩle nĩ kwĩkwa, ala maĩle o nake mũndũ ũngĩ akoseleela, nĩ kenda ũkethĩa nĩwoosa credit yake, tondũ kĩĩ kya PS tũkyene. ũthũkũmie, aneena na eeka. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma lelũnĩ wa Kĩkoko kwĩsĩla Mĩtĩnĩ kũvika Kyambeke sub-kaũntinĩ ya Kaiti kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Ũng'ei wa indo isionĩ sya Matũngũlũ nĩũendee na kwĩkinyĩa mũno na kũtia aĩmi aingĩ na wasyo vala yu MCA wa Tala Jackson Ndaka ũenda maovisaa ma volisi kwĩeka ũleela wĩanĩ woo wa kũtwaĩĩsya mĩsako masaa ma ũtukũ. Ndaka easya kũvika vau mbee wa ng'ombe 30 nĩsyaĩte isionĩ sya Tala na Koma, na vala ũng'ei mwingĩ ũũtwaĩw'a masaa ma ũtukũ na vai mwĩsilĩlw'a o na ũmwe waaĩsa kwĩkĩwa mbĩnĩ, vala kĩko kya oyu mĩtũkĩ mwene nthĩ ũmwe ũng'eiwe ng'ombe syake mũonza ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Jackson Ndaka avetana nũndũ ena makũlyo maito kwona malĩ ya ene nthĩ ĩendee na kwaa, na mũno mũno kwĩsĩla kwa ũng'ei wa indo, kĩndũ kĩla kĩkũsĩĩsya isio sya Matũngũlũ, na vate na matambya manamba oswa nĩ maovisaa ma volisi kũkony'a ũsangĩli kana ũng'ei ũla ũendee na ũtwĩĩwa isio kĩvathũkany'o. Kesi sya ũng'ei wa ng'ombe nĩsiendee kwongeleka mũno area ĩno ya Tala, hasa hasa Tala Ward, vala kwĩyo ve mũtumĩa ũmwe wĩtawa John Bosco kana Mũthengi ũkuĩwe ng'ombe mũonza syĩna lato wa almost 500,000. Na ng'ombe isu syĩthĩĩtwe siikũa kĩla ĩvinda. Na twĩthĩĩtwe tũirecord statement OB kwa kawaida. Na yu nĩona ta tũvikie mwiso. And I think now it is my right time to give the Tala Police Station notice of 7 days. It's either they give us the way forward or we give them the way forward. Vaa enda maovisaa ma ũsai kũtũma nyamũ isionĩ sya Matũngũlũ, aiweta vai vata mwene nthĩ akaendeea na kwasya malĩ yake ĩla koti wake ũtũmĩka nthĩnĩ wa mũvea wa ũsesei. It's either they get transferred, all of them, we get new officers, or we get return of our cows. Nũndũ ng'ombe ila taĩtye yu kũvikĩĩa vau syĩ na lato mbee wa milioni 3 point something. Na ĩvinda yĩla vaa Meru veĩ na thĩna, nĩtwonie Deputy President, Bwana Kithure, Professor Kindiki, aitũma asikalĩ maimobilize all security apparatus sikai nthĩnĩ ya area ĩsu na ma NAB ala mekũyaa indo. Ĩndĩ yu vaa kwitũ, ng'ombe syũya ũtukũ na mũthenya. Ona ti Tala yĩ yoka, Matũngũlũ at large. Mũndũ wĩ Koma ndeũkoma nũndũ wa ng'ombe iũywa. Mũndũ wĩ Tala ndeũkoma nũndũ wa ng'ombe iũywa. Na kuma ĩla syambĩĩe kũya, we have 3 years ago, tũyaĩsa ũkwata any positive response pertaining who are stealing our properties. Ĩngĩ aenda minista mũveanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ kũĩkĩĩthya kana kĩsese kya volisi nĩkyakwata ngalĩ ya ũthyũũka. Eweta kana vai na mĩsako ĩthĩĩtwe ĩitwaĩw'a, na ngalĩ ĩla yĩvo ndĩtonya ũvika isionĩ syonthe ila syĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Matũngũlũ. In Tala Police Station, we reported that we don't have a vehicle. And last time, Murkomen, we were with you in Machakos when you were purporting that you are going round picking some information to see how you can enable that department to work well. We told you directly we don't have a vehicle. Currently, Tala Police Station, only one vehicle, which is of Stone Age, which is not operating. Ile ingine, mafuta ni haba. Lazima polisi wazunguke wakusanya 100, 100, 100, 100, ndio wapate mafuta ya kutembea. Where is the fuel? Tunasikia department yako saa hii imeongezewa pesa. We are not here to entertain such issues. Na ketha serikali ya mũthemba ũsu no yũkĩte yĩtye kura, hapana. Kuma Tala kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. We nũkwona maandamano matonya kũete ũsũngĩo wa kũtheea kwa ngalama ya mĩkalĩle kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23951 akasya, kwa masyĩtwa nĩ Robert Kakũli, maandamano nĩmaendeee vyũ. Ũngĩ akasya mauta maĩle nĩ kũtheesw'a na makekana na maandamano. Eloelete e Wote Makueni etawa Mũnyao. Ũngĩ akasya maandamano maituma mauta matheea, kĩla mũndũ ekĩe vitii kũmantha mbesa. Nĩ Albanus Mwendwa kuma Mbooni Kĩvale. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, maandamano ti maseo. Ndanaweta nĩwe ũũ. Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ, nĩngũendeea kũkunĩkĩla maũtũmani ala ũkwĩthwa ũtũmĩte ũtavĩtye kana nũkwona maandamano mayĩete ũsũngĩo wa kũtheea kwa ngalama ya mĩkalĩle. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nũa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbũũnĩ, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Masmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena, na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Sya wa Mũtongoi TV nĩwĩkwatĩwa kwa kana watinda nesa na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, wĩna ĩvinda mbĩte kuzu na ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Twambĩlĩlya na maũvoo vala mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa mũuo Raymond Omolo nũwetie kana walanĩo wa kũminũkĩlĩlya kĩwanza kya mathaũ kya Raila Odinga International Stadium ta ũvikĩĩwe, na kĩwanza kĩu kĩkwatĩwa kũthela mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka. Kĩwanza kĩĩ kĩkwatĩwa kwalany'a mũvingwo wa mathaũ ma AFCON mwakanĩ twathi, kana kwalany'a finals sya mathaũ asu. Livoti ĩsu nĩ ngũmbanĩsye yo. Kya Talanta Stadium na kĩla yũkĩtwe Raila Odinga International Stadium, ũndũ wa ũlilikano ũla waĩ mũnene wa maminista va nthĩ ya Kenya, mũtũtia Raila Odinga, na kĩla kĩ Jamhuri Grounds mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, kĩ nzikayonĩ sya ũminũkĩlĩlw'a. Kĩĩ kĩumbũlĩlwe nĩ PS Raymond Omolo. Kĩwanza kĩĩ kĩkwatĩwa kũvingwa vasia wa mathaũ ma AFCON mwakanĩ twathi wa 2027, kana kũtheesya vasia wa mathaũ asu nthĩnĩ wa mathaũ ma AFCON mwakanĩ ũsu. Kĩwanza kĩĩ kyamina na ũthela kĩkwatĩwa kũmelya mashambiki 60,000, kĩisinda kĩwanza kya mathaũ kya Moi International Sports Centre Kasarani, na kĩla kĩmelasya ũtalo wa mashambiki 48,063. Kũvikĩa vau, waki wa kĩwanza kĩu wa nthĩnĩ nũvikĩte na ũthela, vala yu kwĩkĩwa kwa ivĩla sya mashambiki, kũseũvw'a kwa kũndũ kwa andĩki ma maũvoo kwĩkala, kwĩkĩwa kwa mataa na kũminũkĩlĩlw'a kwa kwĩkĩwa kwa sitima kwa ũyũyu nĩkw'o kũendee. Lilikana kana kĩwanza kĩĩ kĩ na mĩtambo ya kĩũmũnthĩ ya kumalya kĩw'ũ ĩtina wa mbua kĩwanzanĩ kĩu, yaani drainage, na ĩngĩ mũtambo wa VAR wĩthĩwa ũyĩkĩwa kũtetheesya aũngamĩi ma ĩthaũ kumya ũtwi ũla waĩlĩte vate kũvĩngĩĩsĩka. Tũkatine o vanini, na ĩndĩ matukũ mavũthũ ĩtina wa Violet Mũmanyi, na ũla nĩ mũũngamĩi mũnene wa kĩlio kya KNEC nthĩnĩ wa nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maaũ, FKF, kũmwandĩkĩa valũa mwandĩki na wa mwandĩki mũnene nzamanĩ ya ĩsu, Dennis Ngicheru, kũkonya mĩthĩnzĩo ya lingi ya aka. Yu ũtwi ũsu nĩ wa mĩthĩnzĩo nĩumiwe. Asindi makakwata silingi milioni 1, namba ya kelĩ akwate silingi nusu milioni, na ĩndĩ mwanyanĩ wa katatũ aikwata silingi 250,000. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu makonanĩtye na lingi ya kavũ, nĩvo twavika mũthya wa Mũtongoi mathaũnĩ. Mwĩai atũandĩkĩa, tũkethĩana mũthenyanĩ wa ũnĩ ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Wĩ na Rockefeller Mũtũa, wendeew'a wĩmbĩta Kuzu. Kwa ũyu nĩ ũtia mokonĩ make mũndũ wĩ Mbeti Mwanya, mũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo kuma kwakwa mesanĩ ya maũndũ makonanĩtye na mathaũ, nĩ kwĩkwatĩsya kĩwĩo kĩseo. We nũkwona maandamano ta matonya kũtetheesya kũtheea kwa ngalama ya mĩkalĩle? Ũmwe akasya maandamano maendeeye nginya mauta mathee nĩ maũndũ kuma kũũya Malawa. Asu nĩ katĩ wa maũndũ ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 kwĩsĩla mũtandao wa Facebook. Kilonzo G akasya amani haiji kwa ncha ya upanga nĩ katĩ wa maũndũ ala matũmĩtwe kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũũnengelelye maũvoo maitũ. Syongama ingĩ saa 3 nĩtũũsyokethya tũũmanyĩthye. Teresia Mwende nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Anit Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katatũ kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, syũa, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 23. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, syũa, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 26. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, syũa, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 28, na o ĩngĩ kũikũsĩĩwa kĩseve. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, syũa, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 27. Na mũthya kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na mbua masaanĩ ma kĩoko, matu, syũa, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 24 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Anit Mumo, tiwa nesa.